Já, þá er klukkan slegið 12 hér á fyrsta hádegisfyrirlestri haustsins 2017 og ég vil bara bjóða ykkur góðan daginn og ykkur öll hjartanlega velkomin hingað í Þjóðminjasafnið í dag. En þetta er fyrirlestraröð Þjóðminjasafns Íslands og hún fer fram annan hvern þriðjudag. Og dagskrána hana má núna nálgast á vefsíðu safnsins. Þar þarf maður undir viðburðir framundan og þarf eftir að sjá alla fyrirlestra og viðburðir sem eru hér í safninu. Fyrirlestraröðum þetta misserið, hún er tengd þeim sýningum sem standa yfir í safninu. Og næsti fyrirlestur, hann er tengdur Íslandi í heiminum, heimurinn í Íslandi. En það er hann Ólafur Asterik sem heldur hann. Og þetta er 10. október næstkomandi. En snemma í sumar var opnu hér í safninu ljósmyndasýning á ljósmyndum Björns Björnssonar. En hann var kaupmaður á Norðfirði sem helgaði sig fuglaljósmyndun. Og sýningarhöfundur er Kristín Halla Baldvinsdóttir, sérfræðingur í ljósmyndasafni Íslands í Þjóðminjasafni. En samhliða sýningunni þá kom út rit og það er hér. Ég sjá þið hérna Björn Björnsson hérna með myndavélina framan á ritinu. En í þetta rit skrifar einmitt grein Kristinn Haukur Skarphéðinsson, dýravistfræðingur í Náttúrufræðistofnun Íslands. En hann er einmitt komin hingað í dag til að halda fyrirlestur fuglaljósmyndun Björns Björnssonar. Og fyrirlesturinn heitir Fyrsti íslenski fuglaljósmyndarinn. En Kristinn Haukur ætlar í dag að segja frá aðferðum Björns við myndatökurnar og gera grein fyrir þýðingu þeirra í almannafræðslu og fuglavernd þess tíma. Og ég ætla bara að benda ykkur á að í lok fyrirlestursins þá er öllum frjálst að spyrja spurninga og þá er það bara einfalt að réttu pönt og hérna og tala hátt og skýrt. Og á eftir þessum fyrirlestri að þá er ykkur öllum boðið að skoða sýninguna ykkur á kostnaðarlausu en það er einmitt síðasti sýningadagur í dag á sýningunni. Svo að ég vil bara bjóða hann Kristinn Hauk velkominn hingað. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir Ingunn og takk fyrir að fá að tala hér í dag. Björn Björnsson hefur mér hugleikinn sem ég var barn og svo myndir hans í með fyrst í Hafarnabókina Birgis Kjarans og síðan hún alltaf var þetta notað í kennslu þegar ég var krakki myndir í fræðslumyndasafninu. En mér langar aðeins að var ég víka að byrni það svona fjalla lauslega svona bara fugla ljósmyndun upp af hennar og hérna og þessa tiltölulega fáu ljósmyndara sem voru að ljósmynda hér á Íslandi og síðan að víkja myndum Björns sem eru nú flestar sem eru sýnda hér eru úrvalið sem hann gaf á Náttúrufræðistofnun á sínum tíma og ég ætla að fjalla hann annars vegar svona sína hvernig hann tók myndar því að þetta eru myndir sem hann valdi sjálfur og var sem sáttur við og vildi að eru nýttar í svona almanna þágu og svo myndi ég svona fjalla þessum svona ákveðin svona hvað ég var að segja svona hluti sem tengjast byrni svona sem fréttaljósmyndar hann var og hann aldrei formlega sem slíkur þá tók hann oft myndir eins og fréttaljósmyndar eða svona ég sagði sögur þetta hefur aldrei raunlega birst maður sér þetta bara í þessu myndasafni og eins var hann náttúrulega mikill fuglaverndarmaður og beitti sér bæði bak við tjöldin og ofanbeilega um langa ríð. Þetta ætla ég að fjalla svona í þessu stuttum tíma sem ég er ætlaður. Nú, þetta er mynd frá 1500. Albert Dürer sem var nú gríðarlega flinkur teiknari og hann, við sjáum þessi óðbáslegu smáatriði sem þarna eru og það eru voru fáir sem að stóðust honum snúningi í því að teikna svona að nákvæmni og þetta er næstu eins og bara tekniljósmynd. Og ég reyndar er á þeirri skoðun að svona fuglaljósmyndir og náttúrulífsmyndir það megi ekki vera skarpari eða betri heldur en mannsauga nem. Það er svona mælikvarðinn á þessi trúveruleika. Leið vort farin að fylla við eitthvað og sérstaklega skerpaðir eða photoshoppaðir þá hafa að tapa gildi sínu. En langar hríð þá voru menn að lýsa náttúrunni með fyrst og næst með teikningum. Alveg, og við vitum jafnilega frá hellaristum á allan tím. Þannig að það voru teikningar, flinkir teiknarar sem voru að færa okkur hérna þessa sýn á náttúruna, smáatriði, hvort sem var og þetta viðgekkst alveg og reyndar ennþann dag í dag og það er mjög mikilvægt að hérna teikningin er jafn mikilvæg í samtíms í læknisfræði og fleira og vísindum eins og hann var á sínum tíma. Þannig að teikningin er alltaf að draga fram ákveðin atriði sem að
sem að hérna kannski kom ekki fram á venjulegum myndum. En það var dálítið hlálegt að það leiti sem að kannski eitt frægasti fuglateiknarinn, James Audubon, sem að gáði frægt verk í 1840 í Ameríku, þá kemur þessi ljósmyndatækni svona til sögunar og en hún verður ekki neins, skiptir engu máli í margra áratuga skeið vegna einu svona tæknihindrana. En þetta verk hans Audubons, hérna Birds of America, sem teknaði gríðarlega stóru broti, sem kallar Elefant, útgáfa stærsta brota bók, til í örfó myndtökum, allt handleitað myndir. Þetta var svona, má segja, kannski fyrirmynd af annara fuglateknara langar hríðu jafnvel enn í dag og sjáum við að það eru gríðarlega áherslur á smáatriði hérna og fuglarnir oft í ankanlega stöðu en það voru allir dauðir þegar voru málaðir og hann var ekkert að reyna að setja það sérstaklega lífandi stelling. En fuglaljósmyndun byrjar náttúrulega bara með svona uppstillingum eins og hérna sjáum við Richard Owens eða nú frægur fyrir að rífast við stjálfunum þróunarkenningunum var merkur vísindamaður, stendur hérna við liðin á beinigrenda móafugli og það mikið til af fuglamyndum, ef við getum sagt svona gæsalöppum frá fyrir tíð, þar sem eru með dauðafugla eða beinagrindur eða hvað nægir. Og það er svona rétt um 1890 sem menn fara svona að taka myndir með þeirri tækni sem að þá bauðst, myndar þetta gríðilega stórar glerplötur. En þetta var allt mjög erfið hluti vegna þess að það var háæði í myndalókunum, ég kom reykur þegar menn svelt á og því líkt. En menn allavega byrjuðu og skrifuðu frægir bræður sem voru að starfa í Bretlandi, hérna Keith Kerton bræður að þeir skrifuðu bara leiðbeiningabók um fuglaljósmyndunum rétt fyrir aldamóti 1900. Og þeir eru lýstu svona eins konar tækni sem að menn hafa notað við fuglamyndatökur, þar að segja komast í nálaði fuglina á þess að hræða þá og þetta var einmitt það sem Björn einmitt var tilhengjaði sér með miklu móð. Og við sjáum þetta, þetta er hérna dæmi felutjald sem er útbúið, þar sem menn urðu að syns að fuglarnir voru hræddir og það voru þurft einhvern veginn ágast á þannig að maður kemist í tær við og þá oft voru þeir reyndar hræddir þó að maður kemist í tær við og það má sjá mörgum gömlum myndum. Menn eru mjög uppfinningasamir eins og þessi frægi uxi sem var notaði sem felutjald. Menn gátu gengið með hann á bakinn og stillt honum upp hvað sem var og smelta myndum þannig að menn hafa áttuðu hvaða tækni sem var til að komast í tæri við bráðina, svo maður segja. Og svo voru hérna menn ótrúlega öflugir að fara með þessar klunnalegu vélar í stór björg og það var ekki hugsa mikið um öryggisbúna, hérna er hann bara eins og klæddur eins og á sumardegi með sixpensina sinn þegar hann sígur hérna niður 60 björgið. Og síðan er kannski aðlatrið með fuglamyndatöku eins og vilt alla svona ljósmyndir á þessum tíma það menn þurfti að vera ríkir eða alla menn þurfti ekki að vinna fyrir sér. Og þetta voru oft bara ágætlega menntaðir en menn sem þurfti ekki að vinna fyrir sér áttu pening, erðu pening og fleira og þannig var þessi ljósmyndataka í langa sem það var ekki fyrir sérst venjulegt fólk að stunda það. En á Íslandi þá eru til fullt að dæmum svona fuglamyndir, þetta er nú kannski þetta er ömuleg mynd, þetta er tekið það með Arnarungu sem var stólur heiðri á Snæfisnesi fyrir 100 árum, fluttir í til Bretlands og hafði til sýninga þar og það var gefið póstkort til að sýna þessi grei og Þorsteinn Kjarval, bróðir Kjarval sem stóð fyrir þessu og þetta fór mjög víða, það var margir sem áttu þessa, þetta var ég held í fyrsta svona alvöru fuglamyndi sem var ljósmyndi sem kom svona í umferð hér á Íslandi 1915 og svo eru endalösa til svona myndir mönnum með dauðafugla eða eitthvað því og þetta er mér mann ekki hverjist af þessar með myndir hans og hérna bókina Sigurfinns hérna skipt á Sauðárkróki en þjóðminnir sem það fullt á svona myndum. Og árið 1939 þá gefur ferðafélag Íslands út sérstaka fuglabók sem bara hvernig mætti þekkja fugla á fleika og aðalega voru þar teikningar en einnig nokkra ljósmyndar af fuglum og þó einhverjum fuglaeggjum. Og þetta er raunverulega bara, má segja, svona stöðumat á hvernig kunnáttan og var í fuglaljósmyndunum á Íslandi á þessum tíma. Og á forsíðinni birtist mynd eftir breska mann Sherlock sem hefði tekið þessa fálkamynd og hún var svona, lenti með þessu frímerki og þótti gríðarlega merkilega og var raunverulega eina svona alvöru fuglamyndin í þessari bók. En þetta sama ár og hún kom út og þá er það maður Strúnar Filip Björnsson sem er búinn að taka myndi í áratugum saman hann. Hann ákveður að gerast fuglaljósmyndir, hvort sem það var nú vegna þessara bókar eða ekki, en hann hafði nú fengið svona við hreiðurmyndatökur og fleira fram að þeim tíma. En allavega að þessi bók er svona ákveðið svona staða sem að hérna Björn byggði á og var fljótur að ná mörgu sinnum meiri og betri árangur heldur en okkur annari hafði gert við fuglaljósmyndum fram að þeim tíma hér á landi. Og þá er nú komið að söguhetjunni Birni Björnssyni, hann var fæddur
1889, ég örriti skoti eins og Finnur Guðmundsson orðaði þetta, vestur í Saurbæminu með frekarni Snæfisnesi, en allavega hann var fljótlega kominn fjölskyldan til Reykjavíkur og þaðan fór hann vestur á Seyðisfjörð og svo bjó lengst á Norðfirði og kom undir sig fótunum með dugnaðarrækt þar verslun í áratugi og svo þegar hann kominn um 50 þá byrja hann á fuglaljósmynduninni og fljótlega þá hættir hann svona afskiptum af verslunni, selur hann í hendur síni sínum og fer að ferðast og þetta er aldrei merkilegt, hann kominn þarna, hann 50 þannig að hann byrjar þessa myndatöku og það er alveg ótrúlegt hvað hann hefur haft mikið úthald og hérna, kraft til að standa í þessu í svona að fullu, má segja, í 20, eða rúmlega 20 ár og að það er hérna reyndar dæmi um annan slíkan, Hjálmar Bárðarson, hann var kominn á 50 þegar hann byrjaði að taka myndatökur en báði þessi aðeinslega var náttúrulega þrautir einnig ljósmyndarar og hefði alla tæknin á hraðbyrgi. Og Björn, hann sem sagt einsetti sér, hann á myndum af öllum íslenskum fuglum og tókst það nú reyndar ekki, það voru nokkra tegundir sem að komast ekki tæri við þessu, til dæmis þessar sjaldgæfu svölu sem verpir í Vestmannaeyjum og snæuglur eitthvað þvíumlíkt, en hann náði myndir af langflestum fuglum og hann gekk skipulega verki, byrjaði erfiðustu tegundum með þessum orðaðum og geymdi sér þar auðveldar þetta síðast og þetta er oft margrata að vinna, eða ég vil vitna að vinna að ná myndum sem hann var sáttur við. Og hann naut hérna svona fræðilegs stuðnings hjá Finni Guðmundssyni fuglafræðingi, hann var 20 árum yngri en Björn og þeir kynntust fljótlega eftir að Finnur kom frá námi í Þýskalandi hérna rétt fyrir stríð og semst, þetta var samband sem var báðum gagnlegt, Björn hérna fékk upplýsingar frá Finni fugla og fræddi jafnframt Finn fugla fyrir austan og sendi honum bréf og fór í ferðir sérstaka ferðir fyrir hann að afla gagn á því líkt og þeir áttu semst farsalt samstarf sem að fólst í þessu sem gagnkvæmi samskiptum og svo var hérna fór hann oft í ferðir með Finni en Björn og var svona má ég segja næst í svona hálfgjörð hirljósmyndir, það hefði gríla mikið að myndum úr þessum ferðum og svo loks unniði saman að hérna að greinaflokki í náttúrufræðum sem var svona tímamóta verki í alþýðufræðslu hér á landi, það var ákveðið eða stjórn náttúrufræðafélagsins sem að svo hlálega vill til að það var fyrir tilstyrk Þorsteins Kjarvals sem ég myndist þér á áðan sem að hafði stólið þarna eða látið keypt þarna stólnu Arnarungana. Þorsteinn var ríkur á verðbréfabraski þegar þessi hann samkaði þessi hlutabréfum í Eimskip verðna stærstu hlutum af þess og seldi þau og notaði gróðan til að hérna kosta viðhaldnar útgáfu á náttúrufræðingum og meðan þess voru þessar myndir prentaðar á settingar pappír fyrir þá peninga og svo naut ferða til að ríka góðs aðeins. Þannig að í 16 greinum á 6 ára tíðanbili þá skrifar Finnur texta og Björn myndskreytir og upphaflega áttu þetta fyrst og fremst að vera myndir. Þetta voru svona áttu að vera svona langir myndatextar. Svo hérna lengdu skeiðunar stöðugt og þetta verður bara mjög ítaleg svona vísinda verk. Þannig að þessi greinaflokkur voru svona lang bestu upplýsingarnar þær tegundir sem þarna fjallað og jafnframt lang svona besta yfirliti kannski sem birtist myndir Björns opinberlega. Og þó að náttúrufræðingur væri kannski ekki heiftur á mörgum þá var hann á öllum bókasöfnum þannig að þessar myndir höfðu gríðarlega áhrif að, hérna, og fljótlega eftir að þær fyrstu birtust þá barst hróður Björns til útlanda þannig að hann það var hann samband við hann var beðinn að útvega myndir í greinar af fuglum sem er þetta að nálgast annars þannig hér á landi meðan Sibirum á Örn. En síðar, svo 1960, þá gaf svæðslumyndasafnið út úrval litmynda Björns sem að er nú ekki alveg eins, mér endast ekki eins og svarkvítu myndar bara vegna þess að filmmyndunum voru ekki nóg góðar en þessa myndi voru notaðar allavegna í 10 ár þar til að hérna við kennslu og meðlans voru notaðar í þess að ég var í skóla. Þannig að þetta tvennt, þessi greinaflokkur í náttúrufræðingum og þessar myndir hérna stuðla fyrir að nafn Björns var þekkt allt land og auk þess voru birta myndir víða annars staðar og hans gaf líka út myndir á póstkortum. En hann var tvímalaust þarna bara höfuð og herðar yfir aðra fuglaljósmyndara þarna heila í 20-30 ár. Og ég ganni þá hnýtaði inn hérna myndatökustaði sem hann tilgreinir á þeim myndum sem hann gaf náttúrufræðistofnun á sínum tíma. Og þið sjáu að hann er mjög víðan. Þéttustu hnapparnir eru í kringum heimaslóður hans í Norðfirði og svo þarna í Reykjavík og Suðurlandi og hann byrjaði mikið að taka fyrir austan. Hann er á Mývatni svona á stríðsárunum og síðan þegar hann flyttir Reykjavíkur 45 að þá fer hann að ferðast Vesturland og Suðurland. Það er merkilt að Húnasýslan er alveg auð og það er eiginlega
á við marga sem að ég þekki að þeirra valda það kyrti gegn Húnavatnssýsluna og ef ég vildi ekki stoppa þar fyrir nú Akureyri og einhverjum ástæðan þá hefur Björn ekki sér ástæði til að mynda neina fugla í Húnavatnssýslu þó vissulega komið þangað og myndað landslag. En uppbólstaðir hans allavega það sem hann eitt í hvað mestum tíma voru var Breiðafjörður og það var hluti til vegna þessara hérna eindregnu áforma hans sem að ná góðum myndum á örnum. Hann fór semst mjög víðum Breiðafjörðin og hérna og notaði þá tækifæri í leiðinni að taka mynd af öðrum fuglunum. En hann fór líka út í semst Breiðafjörð eyjar og hann fór út í eyjarnar fyrir Austurland, Seley og Papey og Skrúð og eyjarnar við Djúpavog þannig að og Grímsey þannig að með ég setti nú punkt við Hornbjarg, ég held að það hafi nú verið mynd sem hann tók af sjó, ég veit ekki þess að hann kom fóreindar í djúpið en hann það var ekki mikið mynd að fara allavega. En allavega þá sjáum við hérna til að ná þessum myndum öllum, þá þurfti hann auðvitað að fara víða og þetta er hérna, á þessum tíma er þegar hann er að byrja þessu þá er hérna skömmtun, hann þurfti að fá leyfi til að kaupa bíla og svo framvegis og hann var mjög nægjusamur þannig að honum tók svona bara með góðu skipulagi og svona og ein beinni þá tókst honum að gera ótrúlega mikið úr þessum ferðum sem að hafa verið eins og menn getur bara ímyndið sem mörgu sem erfiðir heldur í dag þar sem að hérna, hann var yfirleitt alltaf gist í tjaldi og svona frekar þröngan kost sem hann reyndar var hans eigin ákvörðun þar sem hann borðaði víst eitthvað eins og Finnur sagði þetta í rúbrauð og makarín í öll mál. En hann gaf sem sagt myndir sínar til náttúrufræðistofnunar, það var þessi úrval og var merkti þar mjög rækilega filmurnar og afhendi þetta stækkaði myndir í 6 albúmum sem að því miður var rústa þar að segja myndirna voru teknar á albúmunum og við settar í umslög til að hérna haft að varðveita það betur en þannig að það var svona hans þetta safn sem sagt raunlega raskaðist í þetta því að þó filmur þá með ég endurskapaði eitthvað leiti þá var þetta svona eins og bjöllja frá svo vildi þetta yfir skoða en það er svona gerist oft í hérna þegar aðrir komast í gögn eins og fornbréfasafni þá rústa menn gömlum bréfasöfnum og birti þetta í tímarit og svo framvegis þannig að þetta voru hérna var mjög höfðingleg gjöf og það var ætlast til að þessar myndir eru notaðar í þágu náttúruhóttunar í almannafræðslu og var gert töluvert svona framan af. En þá ætla ég að víkja svona kannski aðeins að svona nálgun Björns við myndatökurnar. Langflestar myndir Björns eru teknar við hreiður og það var bara einfaldlega vegna þess að það var hann átti ekki linsur til að hérna til að komast eða sérst, geta fært fuglana nær sér þannig að hann þetta komast ofan í fuglana og það er eitt auðveldast við hreiður því þar eru fuglarnir staðfastastir og víkja síst undan. Þannig það eru mjög margar myndir eru hreiðurmyndir og ég ætla að bregða upp nokkrum þeirra. Það eru hérna, ég sjá að þetta eru alltaf tekið í myndirna sem hann hefur valið sjálfur eru teknað svona í sólskin og fallegri birtu. Þannig að þessar er svona að lýsa þessu umhverfi, hreiður umhverfinu og varfuglunum og þetta verður svona, eins og ég sjá að þeir gefa, allir gefa honum hotnaga. Þannig að ef að fuglinn snýr svona hliðin af manni, þá er hann að horfa á mann, ekki þegar hann horfir beint á mann. Þannig að það má segja sko, flestu myndunum eru hérna, eru að gefa hotnaga. Nefna hrassvarsbakur er nóg til afslappaðar hennar við sögjum. Og það er náttúrulega vegna þess að hérna, sumir þessar fugla voru reyndar mjög miklu styggar á dögum Björns, til dæmis Himbrimin. Hann var, Björn taldi hann verið erfiðasta fuglinn. Það var einfaldlega vegna þess að hann var ofsóttur vegna fiskveiði hagsmuna, en þú drápi Himbrim alveg miskunnlaust. Hann er mörgu sinni spakar í dag og svartbakurinn var ekki nærði eins óvinsæll þá eins og hann varð síðar. En þetta eru allt fallega myndir og hérna, og það er raunverulega teknar bara með hérna, sem sagt ekki með miklum aðdrætti en bara alveg ofan í hreirinu og til þess að geta gert það þá þurfum við að nota þessa tækni sem Kerstón bræðirnir höfðu kynnt þeirra að segja felutjöld eða byrgi eða eitthvað skýli og hérna það eru til meira sem þá grjóðbyrgi sem að hlóðu við Arnarheiður vestur á Snæfisnesi sem að nýtti sér og ég ætla að fara svo hratt yfir þetta en þetta eru allt svona, það er aðeins sól á öllum þessum myndum og fuglarnir eru svona sitja á seðri sínu. Og síðan eru Björn líka stundur lagt sérstaklega áherslu að ná svona kannski fjölskyldulífi, það eru ungar eða eitthvað því um líkt og hann hefur þar sem tekir fugla á ýmsum stigum, sjáum til þess að þetta með skúminn, hérna er aðeins eldri ungi og svo hérna er ungi sem er orðinn fyrirræður og hann lítur reyndar út eins og einhver svona dótófugl eða kalkú, ég finnst þetta að anskoði fyrirgefið mjög góð mynd og hérna og svo eru svona, þetta eru náttúrulega svona sætamyndir, ég verð að segja þannig að þetta eru fallega myndir
Og hérna, en svona í dag kannski þá þykir þetta ekki eins ekki nógu fínt að taka svona verið að trufla fuglarnir hreiður. Hér er til dæmis dæmi um það sem Björn fer að sama hreiðrinu eða hreiðurstæðinu tvis og hérna eru tvær reytur, ekki hreiðri og svo þegar hann kemur hann nokkuð setna þá er ungarnir að stoppaður og hann er að búa til svona sögur. Það eru svona fuglarnir, það eru fer að lýsir sem sagt heimilistíu fuglana og en einhverjum ástæðum þá bara fékkst Björn aldrei til að gefa út þessar myndir á bók og hann var margfættur til þess að finna fleirum. Kannski var það vegna þess að hann sá offsjónur yfir að kostnaði og kannski hérna, hefði verið þetta selja, ég veit ekki hversu það var allavega ef að þessar myndir hefði komið út eða einhverja svona sögur eins og hérna það byrstist þeim bók 1960 eftir Þjóðverja. Þetta hefði verið, ég fullir að þetta hefði selst örugglega vel og hérna það er til mjög mikið af svona þetta veið upp svona sögur úr þessu myndasafni. Og þetta er þessi ákaflega falleg mynd sem að tekið mér Mývatn fyrir mörgum árum og hérna þessi koll hefur nú rænt tungum annarra. Og en síðan til dæmis með, var annað sem að lagði áslá líka, það var að mynda umhverju fuglana. Og hérna er að, hefur hann tekið myndir af kjóa, sínum hérna, gömlu slóðum við Breiðafjörð. Og svo eru taldið mikið til að svona myndir, það er svolítið varpland kjóas, varpland í aðrakansins, það sem að tekur fuglinn á hreiðrinu og svo tekur hann umhverfið. Og þetta er hérna raunverulega mjög hérna, merkileg nálgun, þannig að Björn var sem sagt, hann var að safna mjög markvist upplýsingum um lifnaðarhætti og umhverfið fuglana um áratugaskeið. Og síðan tekur hann aðeins myndir af fuglahópum, þetta eru hérna til dæmis rauðbristingur í flóðsetri út á Steldjarnesi og sumar þegar þær myndir eru mjög glæsilegar eins og ég vil alltaf af að hrifina þessara mynd sem er tekin að svartbakahópu ruslahaugana hjá Ánunustum og sýnir nú hversu rosalega hérna, algengur svartbakurinn var hérna þessum tíma en hann tók nokkra myndir hreins í sjónarhornum og þessi var frægust og hefur byrkt en síðan er þessi hérna sem sýnir um hvað rauðbakarnir voru náttúrulega að gramsa í þarna ægilegu rusli og þetta er hérna sem sagt, það fór þarna allt bara í sjóin og matarúgangur og hvaðina, þannig að þetta er, finnst þetta, hérna, þetta er svona lýsir þessum brag sem þarna var á þeim tíma. Og svo eru endurnar á tjörninni, þetta er svona eiginlega pólitísk ljósmynd, því að árið áður hafði þau verið borgarstjórnarkosningar og þá vildi Gunnar Thoroddsen hressa upp á andalífið og fékk gamlan hérna, skólabróður sem Finn Guðmundsson til að útvega egg frá Mývatni, þannig að það voru semst fjölgað andategundunum, þarna má sjá til mig sem er framalega hérna húsendur og duggendur og fleiri fuglar sem er ekki, eða sætlar húsendin er ekki lengur á tjörninni, skeiðendur og fleira. Og síðan eru hérna dæmið svona hvernig Björn vann myndirna hérna semst bara orginal mynd af æðarhópi í Sandgerði og síðan klippir þetta svona verið mörgur svona meiri hreyfing og þetta eru svona, þó að þetta sé sínu svona stig, þá verður þetta mjög glæsileg mynd. En flugmyndir eru yfirleitt ekki til hjá Björni, það er bara, hann hafi ekki semst, tæknilega tök á að ráða við þær, þannig að það eru örfáar til og þær eru svona, eins og sjáum við hvítmáran á þann svona hálf svona hreyfð, já. En síðan eru svona, tók hann líka sér að skrá svona sjaldgæfa viðburði, hérna er til dæmis hefndargefin frá Hamborg sem kölluð var, Þjóðverja gáu Reykvíkingum snúðsvanspar sem að varð mannýgt eða svanurinn, steggurinn og þurfti að skjóta hann. Og Björn hefur tekið mikið af svona myndir sem eru svona sögulegu vitnisburður. Og portrettin eru nokkur, þetta er með þessi settist nú bara hengja kirkjugarsveginn Reykjavík. Og það eru svona, þau eru líka, finnst mér, mörg þokka full þessi portrett sem hann tekur. Og það eru svona, náttúrulega fótogeníski fuglar, ekki það, en hérna, þessi mynd finnst mér alltaf mjög falleg, við munum sér tekinn á Norðfirði, nei hérna á Mjóafirði, bryggjunni þar. Og svo hefur hann tekið svona fugla í landslagi eins og hérna þessi miklu fuglabjörg í Grímsey, þið sjáu hérna neðarlega til hægra á myndinni, það sjáu þið hérna þennan fuglakór hér og svo hefur hann nálgast hann á næstu mynd og þetta er svona eins og bara uppstilling í einhverju munkareglu einhverstaðar. Og hérna, þannig að það eru til svona glæsilegar myndir margar sem endast betur heldur kannski hreiður og portrettmyndirnar. Og hér er svartfuglabæli í Svalþú og Snæfisnesi sem er í dag nú ekki nema svipur sem sjón eftir að svartfuglum fór að fækka því, þannig að þetta eru geysilega fallega myndir. Og ekki síst lundabrekkan í skrúði.
Og svo koma hérna þessir sjaldgæfu fuglar sem hann tók myndir af, sem myndist á áðan, æðakóngur og landsvala sem verði í ríki Mýrdalháls sem fór gerði sérstaka ferðir frétta þessu, tekur skráir þetta. Og svo er þetta nú ein svona síðasta ferðin sem að fór sérstaklega í fuglamyndtöku 1964. Þetta eru svona gæsir sem að voru að uppruna úr dýragörðum en eru svona, það er ekki alveg vita hvort væru mjallgæsir eða snjógæsir amerískar, hann myndaði þetta. Og ég einmitt sá þessa mynd heima hjá Birni því einskilt sér kom heim til hans þegar ég var vinna á náttúrufræðistofnun fyrir mörgum árum. Þá hékk hún á veggnum í risinu á Sjafnargötu, mynd af þessum ágætu fuglum. Og svo kom ég þar enn seinna þegar vinafólk mitt keypti þetta svæði, þá var sá einmitt að svona fara eftir ramman þarna á veggnum. Ég bæði bara varðveita þetta en það var við máluð yfir. En svo er það þessi skráning Björns sem hann gerir af ótrúlega svona mikill svona innsægi í líf fuglana. Hann hafði farið með Finni Guðmundssyni austur í Meðaland 1957 og þar var ennþá mjög mikið af keldusvínum. Svo hann fer tveimur árum síðar til að sérstaklega fer til að ná þessum myndum og hann hérna er umhverfið, það er allt forblautt, það er gjörblautt núna. Og hann sem sagt nær þarna myndum af keldusvíns hreiðri, keldusvíns ungum, ég glemdi nú hérna. Keldusvín náttúrulega og þetta er eina myndi sem til er af keldusvíni á hreiðri hér á landi. Það er enda til fleiri myndir af keldusvíns hreiðrum en engin myndir af keldusvíni á hreiðri. Þannig að, og keldusvíni var útdautt þarna fjórum árum seinna cirka, eða kannski allan síðustu fuglarnir sem voru síðustu hreiðrum 54 árum seinna. Það var minkur á framræðslega sem að gerði út keldusvíni. En þannig að þessi myndasería Björns þarna úr Meðalandi er einstök af þessu leitinu og hérna og sýnir raunverulega hvernig hann semst gætti þess að ná utan um allt en þessi myndir hafa raunverulega aldrei birst sko opinberlega nema ég notaði í grein sem minningagrein sem ég skrifaði um keldusvíni og það er alveg ótrúlega lítið því miðað við myndir Björns sem hafa birst miðað við allar þess sem hann tók það er að sé fuglamyndir miklu meira af öðrum myndum og en síðan er svona kannski hérna langar að breiða upp hérna einu svona sem Björn er svona hlutverki fréttaljósmyndara eða þar að sé hann er fór með í leiðangur náttúrugriparstarfsins þá hér til Þjórsávera tilgangurum var að rannsaka heiðagæsir eða aðalega safna heiðagæsa eggjum og þetta er hugsanlega fyrsti rannsóknar leiðangur sem það sem notast þar við þyrlur Finnum var í mjög góðu sambandi við hérna ameríska sendiráðsmenn meðan Lorimer Moore sem var nú reyndar njósnari en var mikill fuglahagamaður og sjá meðlega sem að taka myndir af súlubíðinu í Eldey og þetta hinn á þessu. Og þessi litla, sem þessi leiðangur, hann hérna lagði reyndar stað frá þessu húsi. Það var náttúrugriparsafni hérna í kjallara Þjóðminjasafnsins. Ég veit ekki hvort það var bara, kannski við hérna einhvers staðar, ég veit ekki nákvæmlega hvað það var. En þarna náttúrugriparsafni var þetta húsa hér í 10 eða 15 ár og það komu herrtruggar hér, kerðist í Þjórsárdal. Og þar komu þyrlurnar og það var flogið með liðið í Þjórsáver. Það voru þarna hinir og þessir. Þyrlan var ótrúlega lítill, Finnur var nú 120 kíló og 2 metrar, kannski þurfti að fara sérstaka ferð með hann. En þeir tjölduðu þarna í Tjarnaveri og voru þarna nokkur að skegja. Ég býst að Björn í tjaldið þannig að vinstra minn. Hann var alltaf vildi vera nú held í síðar. Finnur og hinir voru kannski að svilla í spiritus eða einhverju slíku, þannig að Björn var illa við sóliðis. Og þarna eru þeir svona í leiðinda veðri, þetta var ekki, en það eru margar svona myndir sem að lýsa svona þessari. Hjá þessum tíma þá voru menn alltaf í jakka eða jakkafötum, sem voru kannski peysu undir, það var alltaf sumist jafnvel í hvítir skyrtu, það voru ekki tilnegin svona útivistarföt. Og þetta hérna væntanlega eru hérna vistir frá hernum sem verið að kæða sér á. Og leiðangursmenn voru sem Finnur Guðmundsson og Jón Baldur Sigurðsson sem var prófessor í dýrafræði. Bæði hér og út í Singapúr og svo lengst til hægri var þarna Agnar Ingólfsson sem var lengi í prófessum. Þannig þetta voru, þeir eru þá að ljúka menntaskóla þegar þeir fórum að Finni það voru svona ýmsar rannsóknir sem kannski er ekki háttskrifaðar í dag, menn mældu egg og hreiður og söfnuðu eggjónum og svo framvís og skutu fuglum hreiður. Þetta var svona gamla fuglafræðin. En þetta skráði Björn alltaf af hérna, mikill nákvæmni og það eru margar svona skemmtilega stemningsmyndir í mynd úr þessari ferð sem að til eru. Nú að lokum þá langar mig að hérna að tala um semst fuglaverndarmanninn Björn sem að hérna og þessi fyrirsögn er reyndar stólin úr bók eftir Birgi Kjaran sem heitir Haförninn. Hann talaði um Örn og Björn og það var reyndar Björn Guðbrandsson
En raunverulega var Björn Björnsson var að mörguleiti svona frumherrin í þessu arnavendastarfi. Þegar hann fara að ferðast Breiðafjörð 1945 og 6 þá var honum sem styrir með í farteskinu list yfir einhverju hreiðurstaði sem hann fengið frá Finni og hann kemur á hvert staðinn að fændur öðru og það eru búið að drepa fuglana eða eitra fyrir þeim og eðilegja hreiðurinn svo framvís þannig að þetta var ekki eitthvað eintóm vonbrigði og hann skrifaði sem menntamálaráðuneytinu mjög harðort bréf þarna í 1948 og lýsti því bara smáatriðum hvernig menn stóðu að útrýma þessum sjálfgjafugli og síðan var Björn sem sagt endalaus uppspretta að upplýsingum örninn þau ár sem að ferðaðist þarna og var síðan loks að lánaði líka myndir og fyrirlestra og fræðslufundi margráðskeið þannig að hann var gríðarlega svona stuðningur sem Björn hafði við fuglavend og arnavend á sín tíma og þegar Björn byrjaði þá er ekki búið að brúa mjósundin, hérna þarna var Arnarvarstaður sem er núna búið að skemma Arnarsteinn og það má segja að svona myndir myndi aldrei verið teknar í dag, það myndi aldrei verið leift að fara Arnarreiðri með svona litla unga. Björn fór þarna reyndar með leyfi en það voru ekki tímamörk, þetta er mjög lítill Arnarungi, ég vildi að miða við þessi jónu miklu eldri. Og það eru til svona seríur sem eru sem má segja að þýlutin einstæður vegna sem það er svona myndataka yfir ekki leið í dag. Þannig að, og allt er þetta svona fallega myndir, skemmtilegar og þessi til dæmis er nú svona eiginlega eina myndin sem að Björn náði af svona fullotnum fugli við reyður sem að, eða svona úr þessu reyður að það vilt að myndum. Því vilt eru fuglarnir mjög styggir og þessi mynd var notuð og er hérna á forsíðu í bók sem Birgir Kjara gaf út hafirnin og þannig að sjá að Björn er búið að lita myndina, goggurinn orðinn gulur og eins og hann á að vera og þetta er svona aðeins lyftir myndin upp og þegar Björn var alltaf eins og margir ljósmyndar í síns tíma, hann litaði myndir og svona skerti jafnvel með blýjöndum. Ég held ég láti þessu lokið í dag, takk fyrir.